Selamat datang di ADS Channel. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جمعنا وإياكم في هذا المكان المبارك. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Pertama-tama, tengiring tiang pelungguh senamian ucapin puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab sampai malem niki tiang pelungguh senamian masih ticanin berbagai macam nikmat. Sehingga lamun tejaq itung ruen nikmat paice pemberian Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, tiang pelungguh senamian ndeq mampu side itung saking isiq lueqne. Sekalipun maraq niki, jamaah rahimakumullah, yaqn sekediq jage ruen nikmat paice pemberian Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, yaqn lueq jage ruen pembagian nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, tiang pelungguh senamian wajib syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesebutan leq dalem sopoq hadis, Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "قليل تؤدي شكره خير من كثير لا تطيقه." Sekediq ruen nikmat paice Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh senamian, laguq iniq piaq tiang pelungguh senamian inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki lebih solah, lebih bagus, lebih afdol ketimbang lueq ruen nikmat paice Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh senamian, laguq ie sebab tiang pelungguh senamian lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena niki, tiang pelungguh senamian harus lueq-lueq entan bersyukur. Basen ulama, syukur niki tebagi jari telu. Syukur saq pertame niki tiang pelungguh senamian kadu lisan. Nah, niki ie saq paling murah tiang pelungguh senamian saq ucapin alhamdulillah. Kemudian syukur saq kedue niki bil janan, yaitu dengan aten tiang pelungguh senamian. Kemudian saq ketelun niki dengan perbuatan atau jawareh, yaitu awak tiang pelungguh senamian. Saq kedue kali ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, tetep tiang pelungguh senamian curahin tipaq baginda alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tesebutan leq dalem sopoq hadis, beliau bersabda, "من نسي الصلاة علي خطئ طريق الجنة." Sai-sai saq lupaq bersalawat tipaq aku, pendiken Deside Nabi, maka dengan niki ie kepusaq atau ndeq taoq jalan atau pengorong menuju surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena niki, araq sopoq ulama saq aran Khatib Asy-Syirbini, di dalam kitab beliau, yaitu saq aran Mughniyul Muhtaj, bebase, salawat tipaq Deside Nabi niki hukum wajib. Saq aran wajib niki lamun gawe mauq pahale, laguq lamun tinggalan niki mauq dose. Nah, jari basen beliau, salawat niki hukum wajib, laguq waktu taoq bersalawat niki ie saq masih jari ikhtilaf atau perbedaan lekan para ulama. Sopoq ulama bebase, salawat ipaq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki hukum wajib sekali dalam seumur idup tiang pelungguh senamian. Lamun araq dengan ndeq nuah bersalawat ipaq Deside Nabi sengoneq saq idup, nah niki berdose dengan tersebut. Kemudian saq kedue, basen ulama, salawat niki wajib kenyengke saq sembahyang atau salat. Nah, niki pendapat saq tebait isiq imam mazhab tiang pelungguh senamian, yaitu Imam Asy-Syafi'i. Saq ketelun, bace salawat niki wajib kenyengke saq tiang pelungguh senamian araqan majelis. Saq araq niki lamun tokol due, telu, empat dengan lebih, nah niki majelis sarang. Lamun yaq bubar eleq majelis niki ampun ndeq bersalawat, nah niki berdose tiang pelungguh senamian, niki sebagian menurut para ulama. Kance saq terakhir, taoq kewajiban salawat niki kenyengke saq bace doe, tepemulai isiq alhamdulillah, ampuq teiringi isiq salawat. Bareh lamun wah selese bedoe niki, tutup isiq salawat, ye ampuq tutup atau teiringi isiq alhamdulillahirabbil alamin. Sekilas hukum-hukum salawat tiang pelungguh senamian ipaq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sami hadirin jamaah rahimakumullah. Mangkin tiang pelungguh senamian araqan acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq base Tuan Guru saq baruq, niki adalah salah satu bentuk kecintaan tiang pelungguh senamian ipaq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki kembeq nampun araqan saq aran maulid niki, jamaah rahimakumullah. Ye jari tande syukur atau terima kasih tiang pelungguh senamian ipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab tesebutan di dalam sopoq hadis qudsi, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak." Lamun ndeq araq kamu ya Muhammad, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq yaq piaq ruen alam semesta niki. Tesebutan siq Syekh Abdul Qadir Al-Jailani leq dalem kitab beliau Sirrul Asrar, beliau bebase, saq pertame kali teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeqman Deside Allah niki ciptaan alam semesta niki, yaitu adalah ruh atau nur Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki menurut sebagian ulama, wabil khusus ulama sufi atau ulama tasawuf. Nah, jari sendeqman teciptaan alam semesta niki, nah, saq pertame kali teciptaan niki adalah nur Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tesebutan di dalam kitab Maulid Simtud Durar karangan Habib Ali Al-Habsyi, beliau mengutip sopoq riwayat hadis. Eleq to araq sopoq sahabat aran Jabir bin Abdullah beketuan ipaq Deside Nabi, "Ya Rasulullah, bi abi wa ummi." "Ya Rasulullah, demi inaq amaq, akhbirni an syai'in khalaqahullahu qablal asya." "Ya Rasulullah," munin beketuan sahabat saq aran Jabir niki, "coba cerita mah ya Rasulullah, ape jaq sing piaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum araq alam semesta niki?" Ampuq tejawab isiq Deside Nabi, "Ya Jabir, khalaqallahu qablal asya nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nurih." Wahai Jabir, saq pertame kali tecipteang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sendeqman araq alam semesta niki, yaitu nur atau cahaya Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki, basen ulama, lamun ndeq araq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiang pelungguh senamian masih ndeq araq eleq bawon dunie niki. Tiang pelungguh senamian ndeq mungkin ie wujud atau araq eleq alam semesta niki lamun ndeq araq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada zahirnya Deside Nabi Muhammad niki paling mudiq teutus jari nabi dan rasul. Laguq secare hakikat niki Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling awal tecipteang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesebutan di dalam sopoq hadis saq teriwayatan isiq Abu Hurairah. Beliau meriwayatkan pendikan Deside Nabi, "Kuntu awwalan nabiyyin fil khalqi wa akhirahum fil ba'ts." Aku sene, base Deside Nabi, adalah nabi saq paling juluq tecipteang, laguq paling mudiq teutus ojok para manusia. Tesebutan di dalam kitab Al-Bajuri niki, selapuqan alam semesta niki adalah percikan lekan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tesebutan isiq Syekh Bajuri niki, sampe-sampe nasiq atau beras saq siq keloran isiq tiang pelungguh senamian niki adalah nur Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena niki, tiang pelungguh senamian ndeq kanggo yaq kareq-areq beras atau nasiq niki. Sengaq kembeq? Hormat ipaq cahaye atau nur Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas niki, jemaah? Nah, niki sebagian basen para ulama, wabil khusus ulama tasawuf. Laguq sebagian ulama masih bebase, oh, Nabi Muhammad niki lekan tanaq. Nah, kenaqan niki. Laguq berembe care sikapi siq tiang pelungguh senamian, zohir niki Nabi Muhammad paling akhir araq, laguq pada hakikatnya Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki adalah saq paling pertame kali tecipteang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sendeqman piaq kolam, akal, dan sebagainya. Sami hadirin jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, tiang pelungguh senamian mauq perayaan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq isiq saq baruq niki adalah bentuk kegembiraan tiang pelungguh senamian. Tesebutan di dalam ayat Al-Quran niki, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasula." Sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala niki icanin ipaq dengan-dengan saq beriman, dengan-dengan mukmin niki sopoq karunia. Karunia lekat Allah Subhanahu wa Ta'ala niki santer isiq lueq nina. Bedoe bije jari niki karunia. Bedoe kepeng benang niki karunia lekat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedoe harte bende niki karunia lekat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq karunia saq paling beleq niki, "Idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim." Tatkala Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala utus sopoq rasul, sai saq temaksudkan niki, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi tujuan teutus Deside Nabi Muhammad niki? Lanjutan ayat, "Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah." Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Saq pertame tugas Deside Nabi Muhammad teutus niki, wa yatlu alaihim ayatihi, yaitu membacakan kepada mereka ayat-ayatnya. Di dalam ilmu tafsir, saq teparan ayat niki adalah tanda-tanda kebesaran. kebesaran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi secara jamak tugas Deside Nabi teutus sifat tiang pelungguh senamian dengan-dengan saq beriman niki saq pertame, ye kenalan tiang pelungguh senamian kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwaluddin ma'rifatullah. Awal lekan agame tiang pelungguh senamian niki adalah kenal ojok Sang Pencipta, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe care jaq kenal niki, jamaah rahimakumullah? Saq teparan ayat niki basen ulama tafsir baruq, yaitu tande-tande kekuasaan. Jari basen ulama tafsir, saq aran tande atau ayat niki tebagi jari telu. Araq teparan ayat qauliyah, yaitu pete tande kebesaran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq Al-Qur'an. Saq kedue, araq teparan ayat kauniyah, yaitu pete tande kebesaran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq alam semesta niki. Araq bulan, araq matahari, araq bintang, araq langit, araq gunung. Nah, niki ndeq mungkin yaq selung-selung araq. Pasti araq pencipta, yaitu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye gune ciptaan tiang pelungguh senamian kance alam semesta niki, aden saq araq jari pembaraqan bahwasanya araq tukang piaqan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ketelun, araq teparan ayat insaniyah, yaitu pete kebesaran, keagungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki eleq tiang pelungguh senamian secara pribadi, yaitu jari insan atau manusia. Nah, jari tande saq paling rapet bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah eleq masing-masing diri pribadi tiang. Ya pun ulama bebase, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Sai-sai saq kenal diriq, maka dia sudah mengenal Tuhannya. Laguq lamun tiang pelungguh senamian saq masih awam, saq masih berajah aja, berembe care jaq sikapi basen ulama atau hadis saq baruq niki, cukup tiang pelungguh senamian taoq diriq jari panjak atau jari hambe. Saq aran panjak atau hambe niki dengan miskin, dengan fakir, ndeq naraq kekuasaan, ndeq naraq jabatan, pokoknya ie jari panjak. Nggih. Nah, ie ampoq telangan sifat-sifat keakuan basen ulama. Nggih, lamun taoq diriq jari panjak, jari hambe niki ndeq mungkin yaq kene, "Aku seni paling sugih, aku seni paling pinter, aku seni paling inges, aku seni paling ganteng." Ndeq mungkin lamun taoq diriq jari panjak. Napi tugas panjak niki, nah? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Enggaq tugas nare sekeq, yaitu sembah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki saq pertame tugas Deside Nabi Muhammad, yaitu kenalan tiang pelungguh senamian kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, wa yuzakkihim, sucian jiwe atau roh tiang pelungguh senamian. Berembe care tiang sucian atau jiwe roh tiang pelungguh senamian niki? Nah, basen ulama, ya pun perlu betasawuf niki, nah. Napi kenen tasawuf niki, napi ajaran atau dasar pondasi tasawuf niki? Araq due dasar pondasi, yaitu araq teparan tazkiyatun nufus kance taraqi. Napi kenen tazkiyatun nufus? Yaitu persiq ate angen jiwe tiang pelungguh senamian lekan sifat-sifat saq tercela atau sifat-sifat saq ndeq tekayunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie ampoq tazkiyatun nufus niki araq telu malik lain tebagi. Araq telu jarin percabangan. Saq pertame araq teparan takhalli. Napi kena takhalli niki? Tiang pelungguh senamian, persiq ate angen dengan sifat-sifat saq tercela, teteh sifat sombong, teteh sifat riya, teteh sifat hasad, dengki, cinte dunie, cinte makhluk niki teteh selapuqan. Nah, niki aran takhalli. Nah, lamun toh sepih modes ate angen niki, ye ampun isiq-isiq sifat-sifat saq terpuji. Nah, niki teparan tahalli. Persiq atau isiq ate angen tiang pelungguh senamian, isiq sifat-sifat saq terpuji, saq tekayunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun wah jalani takhalli kance tahalli, nah, baruq timbul tajalli, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala menampakkan keagungannya tipaq tiang pelungguh senamian. Nah, niki tazkiyatun nufus, berusaha tiang pelungguh senamian persiq ate angen lekan sifat-sifat saq tercela. Nah, kemudian saq kedue, pondasi dengan tasawuf niki napi? Yaitu taraqi. Napi kena taraqi niki nak? Yaitu taek dengan tingkat saq sekeq ojok tingkat saq kedue atau meningkatkan makom tiang pelungguh senamian. Nah, niki masih tebagi jadi telu basen ulama. Saq pertame araq teparan mujahadah, saq kedue araq teparan muraqabah, saq ketelu araq teparan musyahadah. Napi kena mujahadah niki? Perangi hawa nafsu tiang pelungguh senamian. Sehingga kembeq hawa nafsu niki selalu ajak tiang pelungguh senamian ojok perkare-perkare saq ndeq tedemenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba mangkin tiang pelungguh senamian kenyengket liwat leq rorong atau leq buk, ampoq dengah ongkat dengan begosip, ampoq ini terkentuh ate angen mele nimbrung leq niki, mele taoq napi saq teraosan isiq dengan. Nah, niki nafsu ye nenaqan ojok perkare saq ndeq tekayunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saq kedue, araq teparan mujahadah, terus muraqabah. Muraqabah niki awasi ate angen tiang pelungguh senamian lekan cinta ojok dunie. Nah, lamun dah jalani mujahadah kance muraqabah niki, ye ampun taek level tiang pelungguh senamian ojok musyahadah. Napi kena musyahadah niki? Yaitu serminan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala isiq batin atau mata batin tiang pelungguh senamian. Laguq hal-hal saq maraq niki ye sulit doang selapuqan, jamaah rahimakumullah. Laguq tiang pelungguh senamian harus berajah niki. Nggih, harus berajah atau beguru. Nah, niki saq kedue tugas Deside Nabi, yaitu sucian ate angen tiang pelungguh senamian saq jari panjak atau saq jari hambe. Saq ketelu napi tugas? Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, yaitu ajah dengan-dengan mukmin atau tiang pelungguh senamian niki Al-Qur'an kance sunnah Deside Nabi. Berembe care sembahyang, berembe care tuduq, berembe care sogolan zakat, berembe care puase. Nah, niki tebait dalil-dalil dengan Al-Qur'an kance sunnah. Jadi, saq baruq niki, jamaah rahimakumullah, lamun jaq kumpulan basen ulama, harus ento syariat, harus ento tarekat, harus ento makrifat. Nah, lamun tao gabungan saq ketelu niki, nah, baruq taek ojok tingkatan atau makom hakikat tiang pelungguh senamian. Laguq, lamun tiang pelungguh senamian saq masih awam, niki adeq saq terus-menerus berajah niki. Nggih, adeq saq berajah, terutame berembe care yaq persiq ate angen niki yaq perlu gati. Lamun dah tesuruq persiq awak tiang pelungguh senamian, niki menunjukkan bahwasanya tiang pelungguh senamian niki santer gati dah teperintah persiq ate angen atau bagian dalem niki. Nggih, sami hadirin jamaah rahimakumullah. Jadi, maraq isiq saq baruq niki adalah bentuk tiang pelungguh senamian rase cinta atau bergembira entan saq kelahiran Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbe dalil ampoq tesuruq bergembira niki entan saq araq Deside Nabi? Tesebutan leq dalem Al-Qur'an, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Katakanlah, wahai Muhammad, Dengan sebab karuniaku dan rahmatku, maka hendaklah dengan itu mereka bergembira. Base Ibnu Abbas, saq termasuk langan fadlullah atau karunia lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki adalah ilmu. Kemudian, termasuk rahmat niki adalah araqan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ndeq Tiang utus engkau, ya Muhammad, manik Deside Allah, kecuali rahmat untuk alam semesta niki. Nabi tiang pelungguh senamian niki terkenal dengan Nabi Rahmah, yaitu Nabi saq menganjurkan atau mengajarkan kasih sayang untuk selapuqan makhluk. Malah niki tekisahan isiq Habib Ali Al-Habsyi niki, sopoq ulama bebase, kenyeke saq tebelah atau teoperasi dade Deside Nabi niki araq sekeq tesugulan. Napi saq tesugulan? Rahmat atau kasih sayang atau rase periang ojok setan. Lamun yaq ndeq tesugulan niki, saq mungkin ojok setan masih Deside Nabi niki periang ojok setan. Laguq saq aran setan niki wah mule telaknat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ndeq tepoloqan rase periang ojok setan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Tesebutan di dalam sopoq hadis, "Ya ayyuhan nas, innama ana rahmatun muhdah." Eh, sekalian manusia, pendikan Deside Nabi, aku seni adalah rahmat saq tehadiahan tipaq kamu pade saq jari manusia. Jari Nabi niki hadiah lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaq. Base ulama, "Faman qabila rahmatallahi wa hadiyatahu faza wa aflah." Sai-sai saq terimaq hadiah kance rahmat lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti ie selamet kance sukses leq dunie maupun leq akhirat. Laguq sai-sai saq tolak ruen hadiah kance rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah, niki pasti ie jari dengan celake leq dunie maupun leq akhirat. Jari, kesimpulan entan saq aran maulid niki, jamaah rahimakumullah, adeq saq beromboq kecintaan tiang pelungguh senamian tipaq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tesebutan di dalam sopoq riwayat niki, "Addibu auladakum bisalasi khisalin." Ajah bije jari tiang pelungguh senamian niki telu perkare. Saq pertame, hubbu nabiyikum, cinta tipaq nabi tiang pelungguh senamian. Saq kedue, hubbu ahli baiti nabi, yaitu cinta tipaq selapuqan keluarge keturunan Deside Nabi. Kemudian saq ketelu, hubbu qiraatil Qur'an, yaitu cinta ojok bace Al-Qur'an. Sehingga kembeq, jamaah rahimakumullah, leq zaman semangkinan niki lueq leq antare bije-bije tiang pelungguh senamian atau kanak-kanak kodeq atau kanak-kanak bajang saq beragame Islam niki ndeq taoq aran nabi, ndeq taoq sai bije nabi, ndeq taoq sai aran wayahan atau mamiq mame nine nabi. Dimin ketuan, ai aran nabi ndeq taoq. Nah, niki menunjukkan bahwasanya kecintaan bije jari tiang pelungguh senamian ojok Deside Nabi niki wah semakin berkurang. Nah, niki tanggung jawab tiang pelungguh senamian saq jari guru, saq jari dengan toaq, adeq saq ajah cinta tipaq Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, insyaallah, entan saq aran maulid niki, jamaah rahimakumullah, adeq saq rekeng ibadah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie jari bukti lemaq tiang pelungguh senamian niki entan wah bele atau cinta Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dendeq tiang, napi aran, dengah ongkat batur-batur saq ndeq rayaan maulid inaq. Nggih, sebab leq kote-kote niki araq saq kene ndeq kanggo maulid maraq isiq Tuan Guru saq baruq. Nggih. Nah, lamun nie jaq nie, lamun ite jaq ite. Nggih, nie saq ndeq ngerayaan maulid masih bedoe dalil, tiang pelungguh senamian saq ngerayaan maulid niki masih bedoe dalil. Nie saq ndeq ngerayaan masih solah, ite saq ngerayaan masih solah. Saq ndeq solah niki lamun saling olok, lamun saling iur, lamun saling caci maki. Nah, ie ndeq teride isiq Deside Nabi kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, insyaallah maraq isiq saq baruq napi saq siq ite hidangan malam niki, terus napi saq siq ite kubur malam niki, terus napi saq siq persiapan malam niki, ie jari saksi tiang pelungguh senamian eraq leq jelo akhirat. Kance ie lantaran te mauq syafaatul uzma lekan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sekedar niki hatur tiang jamaah rahimakumullah. Lamun araq tate bahase saq ndeq man pas kance penjelasan-penjelasan saq ndeq man lengkap atau saq ndeq man kenaq ongkat, niki tiang masih berajah, nggih, masih berajah ndeq man araq ketaun. Angkaq wiq tinjot, niki selung-selung araq undangan ojok Todaye, tinjot jari, nggih. Nah, jari lamun araq tate bahase saq kurang pas, tiang pribadi memohon maaf yang sebesar-besarnya. Sebab tiang niki ndeq araq ketaun, nggih, lamun araq bahase-bahase saq pas atau saq kenaq niki murni dateng lekan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun salah atau ndeq man pas niki murni dateng dengan tiang pribadi. Nggih, mun sekedar niki hatur tiang, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.